Silunijan is starring kaparlo to kolangso forest subbit along staff kabiajok kisungmeng. Jingthong lapen amri arata tumpen pini pherengke amai kangnipon. Lakhain korapho Relief MSC constituency kaparlo to kolangso forest subbit under Silunijan is starring arlo staff kabi aputha kedo kethak kisung alamthi bit officer sarthei tisope nang pachinidun. Nang pachinidun natengke staff aprang ako kedo non ke dam et amat nili se bit officer lo chukidar lo master role inudo lapen nili anvet lo homeguard ta lapen dak to kolang suke wildlife sanctuary lapen nitum office ke animal corridor ingnar kachileng wer adung lo sita ni innovate ase kidonang lo puta sarthei tisope nang pachinidun lapen to kolang suke border lo golakhat district Murphulani pen gorom pani pen chikoy not lo puta nang pachinidun lasi Silunijan is starring pen staff ako kinang sot lang pen mathara nang toy tha staff nang papat pitha alomso anta chilarap Arya Vedet lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tulram Ronghang lapen Forest EM atu KAAC Team Karbi Anglong atum nang matha tha puse bit officer sarthei sopen chuning report Nilipen kolom sing teron report News 18 Difu Iwa ba nang li te ni li tin ke chin kilong ke than no dak ne li ke Karbi Anglong da pen Golaghat district border dak border se dolo dak tuta wildlife sanctuary hi ke gorom pani puta pulo number east west kanilila dak ako pu ki ke ini tum Golaghat pu ta Bijolia reserve pu ta reserve ini tum na heavy gorom pani reserve lo sita nili dak kedu bit officer nili no deputy ranger nili aprang benta conservator chief conservator sa long se chingkilang no sithan no sanili dakedu nili nuwa istabave master no pen nili enchalo laso fees ke border Karbi Anglong pen Golaghat district border ako pu ke dake wildlife sanctuary a border ta nili pusi nili dobom lo nili kadu ko visita pusi chichak no inugat amat nili akisu stapave pin dag stap na pipe pin sarkar la pen ke council pen seta nili fan akisung kidu kutanang kini wang epe seta nili chichak kori lo nili dobom kaita nili dobom duty ta nili chidobom lo ke inuat ke nilita habit haram ta nili ke duty ta dam theke delo karon nili inuat ke mamena tek du de malo nili fan na ke rabi alo nili akisung ke penke dake na nam apiatum jaga danin pina corridor ta dak nili dungot la kadu ko sita nili fan akisung do sita nili chicha korilo dan dak nonako dak public rata tum nili pen mesen nili pan akang hondu kadu ko sita non en langodang non helang let lang lo dak hem phalango de tepu ya pu asama lo ke la ke bangladesh banga jaga lo sita ilden Karbi Anglong sita lo son ghotona do sita nili kadu ko pen son nili singki che than pen nili paklam pon bom lo si dak rada tum da mesen ute ili tum government na tu pen nili phanete akera babe la sojani pe nili ningdu karon da ke nili kenang jiadin por ko nang li tum mami nili pen apara tu ba council pen sita ba department pen sita nang li sabhe no nili ko sona ke doma ke thak no da ngi tum chini ko nili tum alam ningi chot ke dege posti chepadu atum son ma nali tum chini ji tapi non sita latest lo
ni tum chikluyon thomna doma ve pita ni tum pusi doralo chikluyon thomna dormon ni tum nonta longle lasi akisung ke ni tum puta bori bomlo dobono thang dak ke thang akam tabe asono tene awar saita be amasi pusi ni tum thang lapu churam churong pe sini tum chobon dobom non matnang le kido inut vet ma forestar hoi penta ba home guard staff ta ve ma nili tumalong ke dakyawi master no do hen chidamni tumi au tum ta kam do bomasi chidamni master pen nili anchol ke do da home guard ta velo da forest guard ta velo forestar ta velo arone ke da ke do na ya din sita avidalo asi nili ningdu lano nangli tumlong na chethano nili no chino ta do bom daksi nili ke nangli tum na kai kita nangli tum nang sini nili daksi do bom lo si sipaning ding bom lo quarter me lang lapson pine ki sung du lang ma non bang ke lang aprang ke sung lo sita non ke ja ke lo nili metha ma si ring da chihur lo sita o boundary ta nili long lo non ya bang ke mi karen pene sita non bang ke long bom lang do bom lang sita karen abir sita nili chibi bom lo chipi dun bom lo si nili non ma ke la ai abang bang ke non ke lang chusok sita emithang lang dak ring sok long lo si mi sita dolo matsuk nili tuma bang kisung ke la no stop ka be aja le pension nili ke kisung so phereng ke mai kang nang kok la ke kidam tang ani social media long ke klang phon arphek abi pare tumpen ison soni kaning je ile dam de phuthak la pen kidam tang tarik prok ani malong news along ke paklang phon chingthong constituency achom kimi aps along long sing group BJP president polam ke hokali pis alangli tumpen pachini pon ahok ilitum inglong so tum ke sai kachutuki pensi hako pentawang bomlo sonsi nonapora hut amri la penching thong ahawar along arphe kachojor along pen bepari etum amethang alia phanchima thase rada phan pamang huprong an piklo asoa puthak pini arphe kachutuki vek arada tum pen puthot alangli tum aphat lapuson kaning je ke chokche lapen kali polote nilitum methang sitame chojor dam nang kokji athe nonapor ke school admission rapor la pen halapu metric asat lang sita tokbom asomara tum sita medolo lasi latum aphanta labangso arphek jor pensi tangka poisa posita me pilongji pos alangli tumpe ningje pon lapen chuarkli chuphi jo mate adamasar sita me kichisik tang atum tado lasi lapuson along nilitum kepasiksa ason loputa alangli ningje lapen nilitum lapuson ban bom lang polote nilitum methang sidame chojor dam nang kokpo lapen labangso ka chojor along nangli jongsi nang pasik sak dun do kok polote law and order arona tengpen inside nang kok di puta ningje lapen kidam tang ni phai trok ar ni malong news along ke klang long sing kro BJP alama pasun pen APSLC asong along kidun puke hokali lapen long sing kro lake achom kimi board committee along ta president kali pusi akoi pipot press karbiang long pen gretson timung report news 18 difo board committee সভাপতি বুলি ৰাইজক কৈছে তেখেতে মানে সভাপতিৰ দায়িত্ব যোৱা কাৰ্যত যোৱা ইলেকশ্যনৰ আগত হৈছিলে তথাপি বৰ্তমানটো তেখেতে নিজে সভাপতি বুলি ঘোষণা কৰাটো নহয় আচল এতিয়া সভাপতিটো তেখেত বিদা সিং টি তেখেতে এতিয়া লংচিং ক্ৰ বৰ্তমান সদস্যও নাই ভোট কমিটিত আৰু নিলিতুম নিলিমেন সাৰ্টিটেৰন penilitum rongner kep angka cintong along acam gimi patigendok deheng
Intiabe Mugindur Longpakso Mundili Bilahom Halasong Ka Nonapor Jaru Mate Arpek Kijor Gelang Apor La Halabang So Kesung Putak Sinutum Paklang Tum La Sia Hoplo Nonapor Abang ke Jaru Kijor Apor Lo Sitame Penaan along Nitum News along Sitame Teglong Labang so aputak abang ke non tumi pen non ke bangi morbar anabang ke ruyadak in kirchek gi pusipu lasi labang so kan kirchek along aki sum abang ke lahenlo non apor matric la pen higher secondary at also mardum sami exams dobo la pen ke school admission aporlo non lasi lahe akisung lahe aphan ke jaru jor pensi khalai usmar admission en iji lapen ke sadlang ke toklono termasta me khoros chipidunji halabang so a khoros ke jaru jor peneti